na Suru na Belo ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tale vei kemuni kece sara na dau nanamaki voli mai ena vuku ni Suru na Belo, na dau veinanumi tu ena sere me laki yacova tu yani na 5 na kaloko ena yakavi vinaka edaidai. Ni toka yani na veiqaravi Samu Turagatani qo, Samu Turagatani, vakabula tale vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua, vei kemuni kece sara na saravi au live tiko mai ena volamata ni Viti FM ena vuku ni noda live ena yakavi vinaka nikua. Ia, ni bula vinaka, rogoca ni o sa sema ga mai, biuta mai na vanua iko sema tiko mai kina, me rawa ni daru veisemati. Me rawa ni nanumi kemuni tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Ia, sa dui sa toro kina marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua na Suru na Belo kei Total Energies, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka edaidai. Ni toka yani na veiqaravi Samu Turagatani, vakabula tale vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena Viti FM Facebook page, Messenger, vakatale kina vei kemuni kece na saravi au live tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Lome Saisai, vakatale kina vei Seru Kaitoga Mari, Ananias Bale Makutu, kei nomu vuvale, dou bula vinaka. Loata Daya Fox, bula vinaka, vakatale kina vei tinai Jerry Visei Vuniyawa, vakatale kina vei Nesa Nabulu, kei Faira Ravula, dou bula vinaka, vakatale kina vei Eneta Tora, kei Seni Meri Ravia, vakatale kina bula vinaka vei Victoria Rosa Baivatu, kei Sophie Nzeki, ka vakatale kina vei Taniela Tabua, dou bula vinaka, vakatale kina vei Meriani Masivou, tinai Buna Kesa, dou bula vinaka na matavuvale, vakatale kina vei Lena Itasi Radakua, kei Sti Moce. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Von Logavatu, bula vinaka, vakilai tiko na luvu ni wavu mai Wailoku ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara na itaba ni biu tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, vinaka vakalevu sara kei na dau digitaki tu na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka edaidai, e. Vakatale kina vei kemuni kece sara na lewe ni vanua, vei kemuni kece sara na sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live. Bula vinaka vei Akata Naidali, vakatale kina vei Ben Radaniva mai Kanigea Vulago, o Ben o Tui Torika, o rau Veawa kei Raguele, Ela George kei Kaia Tona, Kaia Tono, ena bogi vinaka, ena yakavi vinaka nikua ni vosota, e. Ia vei kemudou kece sara sema toka mai qori, bula vinaka vei ganequ Lati, Momosa, Elosi, Kiusa, Maria, Pate kei Josephine. E Claire, bula sia. Ia, sa vinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua, vinaka vakalevu sara kei na digitaki tu na Viti FM itokani, vakatale kina vei kemuni kece sara na sema tiko mai e vanua tani. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai ena yakavi vinaka nikua. Ni toka na veiqaravi Samu Turagatani, au na vakabula tale vei kemuni kece sara na sema tiko mai vanua tani ena vuku ni qaravi itavi ni vakayacora toka qori. Rogoca na itavi cava qo qarava tiko ena yakavi nikua, tovolea mo biuta tiko mai. Biuta tiko mai ena nomuni comment section me rawa ni da veinanumi tiko ena sere ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia bula vinaka vei Mans Vuni Vesilevu, bula vinaka qo ga i Lautoka, vakatale kina vei mai Nela Taveuni, dau bula vinaka na sema toka mai Nela Taveuni, vakatale kina vei J Morka Kupa, bula maleka qo ga i Tavualevu, Titoko Raokeke, kerea na sere me qai votai ga i Daku mai Nadogo, ka vakatale kina vei Asivi na Erenasau. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tu na Viti FM itokani ena yakavi vinaka nikua. Enele Kotela Keba, dau bula vinaka tale, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ka vakatale kina vei kemuni kece sara na dau, kemudou kece sara na sema toka mai qori, na sere me nanumi kina vei Bill Dekei, Ilaitia Seroma, Marika Vakatani, qo ga e Korovou mai Tailevu. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai Korovou mai Tailevu ena yakavi vinaka edaidai, e. Kila vei kemuni na veiwekani, vakilai sara tiko na susu ni draki, na taubiu tiko ni uca, sa kerei vakabibi sara noda qaqarauni ena vuku ni tikina qo, okay? Ia dua mada vei keda na sere, ni bera ni tomani tale noda veinanumi ena sere ena yakavi vinaka nikua. Lade mai Vudeno, e loma ni rigigo, sa cawi, sa toso, sa taso, tasoro, cava tale sa vo, au qai kaya lo sare, sa totoka le. Lade mai Vudeno, e loma ni rigigo, sa cawi, sa toso, sa taso, tasoro, cava tale sa vo, au qai kaya lo sare. Sa totoka le. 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 Taro kina gone yalewa vei kemuni kece sara na sema tiko mai, totoka tiko na noda veisemati ena yakavi nikua ena vuku ni daru Suru na Belo. Ena yakavi vinaka edaidai, au vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ia, vakanuinui vinaka tu vei kemudou kece sara na matalola dau vata voli mai qori. Amosi Tuiba, vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM itokani. Ka vakatalega kina vei Jatels. Dou bula vinaka na oti qoka. Ni na qai nanumi vakatautauvata tiko yani ena sere ena yakavi vinaka nikua. Rogoca iko na ka ga mo cakava qo. Dua mai nomu likes, dua nomu likes, dua nomu share. Dua nomu likes, dua nomu share, me rawa ni ra sarava tale ga o ira nomuni itokani na veinanumi ena yakavi vinaka nikua na Suru na Belo, e. Ia, bula vinaka vei Meresei ni Daunitoko, vinaka vakalevu sara Meresei na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM. Me ia tokani ena yakavi vinaka nikua, e. Tina Idi Tabukarawa dou bula vinaka tale, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, kei kemuni kece sara na luve i Viti. Ni sema tiko mai vakatalega kina vei Tina Idi, bula maleka, na sa tarava qori me qai votai ga ki vei Jennifer Taoba, o Baby Disai, o Bruce Tukai, AKA Vusi, kei Tina D kei Seri, vinaka Tina Idi, dua na ga e sema tiko yani ena yakavi nikua. Ei, Seva Yacalevu, tua bula sia. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na gone ni o Vuniani na Katabula. Mai na Dave student, keitou veitalanoa tu ga qo ka keitou kere share tiko yani, sa dina. Ena bure naba dua kei na bure naba rua. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Miriama Talolo, ei, bula sia, bula sia. Votai vei kemudrau na sema tiko mai qori. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM mai Sadua qori. Ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na sema tiko mai, saravi au live tiko mai. Ena yakavi vinaka edaidai, e. Ei, Bale Qailoa, e bula vinaka, vakatalega kina vei Tini Togi, e dina beka li. E dina beka li, ni sa dina beka ga, e. E vaka tale kina vei Lomsi Tuisawana, bula vinaka, kalougata na veiqaravi, vakarorogo tiko yani qo ka e Vatutu mai Nadi. E, cola vina, cola vina mai Nadi, Gali Vukuqaqa, bula vinaka, vaka tale kina vei Jim Bautarua. Kere sere mai Wainibuku, Delaidogo, mai Delaidogo, Inoke Naibuka, o Ilisoni, o Licea Tevita, Paulo Miri, Wainiqolo kei Laite. Vei kemuni na veiwekani, e vakilai tiko na luvu mai Wailoku ena yakavi vinaka nikua. Ia vei kemuni kece na draiva ni minibus, na draiva ni taxi, na draiva ni basi, na draiva ni motoka vakaitaukei. Veivakadeitaki vei kemuni ni luvu tiko na tatakoso mai Wailoku ena yakavi vinaka edaidai. Jitoko Raokeke sa tarava qori me qai votai vei Seru, Ronade, Pu, o Zeka, o Naca Tukai, o Lavine. Vata kei Diana Qoqa e Koroko o Daku. Mai Nadogo mai Macuata. Isa, mutou bula sia mai Nadogo mai Macuata. Ila ni dra isia tu na vanua mai Nasasa, Bavuraga ina mai Nadogo mai Macuata. Vinaka vakalevu sara ena digitaki tu na Viti FM e Toani ena yavisi ni siga nikua. Ia bula vinaka vei Wate Soni Paulu, bula sia. Vakatale kina vei Noela Tinailia, bula vinaka turaga tau, kerea sara tarava qori me qai vata ga vei iratou noqu veitamani, o Epeli, o Tulia, o Mataiasi kei Katonio. Katonio, ena yakavi vinaka nikua. E sa lasai ni marama, ara na yadra marama Auvu, se qai suka mai qo kei Natabua. Sa dina. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi nikua. Laji, Laji, e Tui Viani, vinaka na veiqaravi, vakatale kina vei Mereo ni Tavai na Vesi. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, e. FM Suru na Belo. Ia vei kemuni na veiwekani sema tiko mai ena yakavi nikua, na vuku ni Suru na Belo. Na Suru na Belo, na nodaru veinanumi tu ga na sere ena yakavi vinaka edaidai, vakanuinui vinaka tu na vei kemuni kece sara. Au na vakabula tiko kina vei Talei, Alenesi Vou Ravetau, vakatale kina vei Wesele Veileyaki. Bula vinaka, that's Nailega, sa dina. O, Nailega, e? Vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Ka vakatale kina vei kemudou na sema tiko mai qori na Food Pacific. Bula sia vei Netsi Dilevu. Sere me qai votai vei ira kece sara mai Leutu Levu. Cabe tina cava oro. Isa, vinaka vakalevu sara sema tiko mai Leutu Levu ena yakavi nikua. Esta Matawalu, sere tarava qori me qai nanumi kina vei Eseta, o Kereni, o Tai, o Ele, o Tai Edu, o ratou na gone, o Maraia, o Sera, o Jinen, qo ga i Vadravadra Ba. Ena yakavi nikua, Asivina Erasau, bula vinaka, Luisa Mateawa, sere tarava qori me qai nanumi na lewe ni koro vakaturaga ena yavu tu Loma e Cakaudrove, vakatale kina vei Miriama Talolo, bula vinaka, na sere vata ga vei Momo Tuiesa, rau sa qai vakacegu toka e dua na kena qaravi itavi. Ena yakavi vinaka edaidai. Vakatale kina vei sere me qai nanumi keitou na sema tiko ni qoka vei Erueli Vakasilimi, o Vilive Degura, kei Kabani Sakaraia. Qo ga i Blenheim mai New Zealand. Ena yakavi vinaka edaidai. E Rebels tiko na dua Junior, bula vinaka, na sere me qai nanumi ga i Nasinu, qo kei Dau. Vinaka vakalevu sara drau sema tiko mai, e Tabon, bula vinaka tale mai na koro Matailobau mai Naitasiri. So se qo na caka tiko na qoka, vinaka vakalevu sara digitaka na Viti FM itokani, vakatale kina vei Joseph Diau Ulu, vakatale kina vei Jatels. Sere tarava qori me qai vata ga vei Nasoni Rokucua, ena White House mai Suri, ena yakavi nikua, ka vakatale kina vei Arieta Raini, mai Vunisea, ena vuku ni sere qai vata vei ira kece na gone mai Vunisea, ena vuku na vavarau tiko na sotasota ni zone. Zone meet mai Vunisea mai Kadavu, e. Bula vinaka vei Tani Togi, sere tarava qori me qai vata ga vei noqu vale o Rai o Walter kei Togi, qo ga i Tiliva mai Kadavu, vinaka vakalevu sema tiko mai Kadavu, vinaka vakalevu nikua. Temesia Bulavucu, sere me vata ena dela ni veinuku mai Senayai, ena yakavi nikua, vakatale kina vei Tui Tubuna, sere qori me qai vata ena vei Tavua, me veiga vei iratou na noqu veitamani, ka vakatale kina vei iratou na sema tiko mai qoka e Rockhampton mai Queensland, Australia. O Vili, o Tikiko, o Ratu, ka vakatale kina vei tamai Cevalala, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi nikua. Vei kemudou na sema tiko mai qori mai Namarai na Korotubu mai Ra, bula vinaka vei tinai Alena, o Pulome kei tinai Koroi. Ena yakavi nikua, sa lesi ni marama. Ka vakatale kina vei Unaisi Mesendou, bula vinaka, sa sara tiko ni qoka e Waila mai Nausori, o Lomita na Nisia, o Marica, o Charlie, nanumi kina o Malakai Junior mai Lautoka, ena yakavi vinaka edaidai. Ia, vei kemudou kece sara sema toka mai qori mai na donu mai, ia bula vinaka vei Claire, o Lati, o Momo, bula vinaka. Ia vinaka vakalevu sara vei kemuni kece sara sema tiko mai Savusavu, Lusiana Ranuinui, bula vinaka mai Mount Cook, New Zealand, dua mada noda sere, ni bera ni tomani tale noda veinanumi ena yakavi vinaka edaidai. Lele, bilibili ga dredre, bilibili ga dredre, sa ka sa mai taile. Ona ia yare, ona ia, o ia mera totoro. Davuilevu, ciriabitu lelevu, ciriabitu lelevu, nodra i qoroqoro mai Davui. Ona ia yare, ona ia, o ia mera totoro. Na selai e ciriabitu lalai, ciriabitu lalai, nodra i qoroqoro mai na se. Ona ia yare, ona ia, o ia mera totoro. Mai momi sa caudre na bogi, sa caudre na bogi, vale ni cina levu mai. Ona ia yare, ona ia, o ia mera totoro. Mai tai e sa baci nanuma mai, sa baci nanuma mai, vale ni bia levu mai. Ona ia yare, ona ia, o ia mera totoro. Sa qai lolo na ua, sa qai lolo na ua, sa taqamu o Ravasua, sa taqamu o Ravasua, sa taqamu, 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 sa tadola, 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 dola, dola. Lele, bilibili ga dredre, bilibili ga dredre, sa ka sa mai taile.